Dinnak Jesuh lungpi, a dang hmun cu vun nel a si, a dang hmun cu vun nel a si. Thimnak in amai ben hman seh, a zaangfahnak ring in ka um. Thisiahnak pi in hrang hman seh, ka zumnak thirkawn bang a hmun. Keimah dinnak Jesuh lungpi, a dang hmun cu vun nel a si, a dang hmun cu vun nel a si. Caan ṭha sunglawi in hmanter lehtu kan Pathian a min thianghlim thangṭhat um sin seh. Amen. Baibal Ca Thianghlim kan siar ding ih, Matthai bung 16 ka siarnak dingte ka run siar ding ih, Matthai bung 16, 15 ihsin ka siar ding, 17 tiang ka siar ding. Matthai bung 16, cang 15 ihsin cang 17 siarnak ka run nei ding. Anih in an hnenah, "Nannih in teh kei hi zo ka si in ti?" tiah a ti hai. Simon Peter in a sawn ih, "Nang cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si," tiah a ti. Cule Jesuh in a sawn ih a hnenah, "Jonah fapa Simon, nang cu mi thluasuak na si. Ziangahtile milai tisa le thisen in hi thu hi na hnenah a phuang lang a si lo. Van ih ummi ka Pa in cuih thu cu na hnenah a phuang lang sawn a si." Kan Baibal Cathiang siarmi kan zate hrangah a thar Pathian malza in sawmsak seh. Lungawi thu simnak kan nei ding. Pa Pathian, kan lungawi zet. Nitin te na ṭhatnak, na lainatnak kan hmu ih, zing tinte in ni thar in hmuhter ih, cumi ni thar sungah ding thei, ei thei, kan neihmi te pawl hruk thei, feh thei in caan in hmanter hi a sunglawi tuk, na hnenah lungawi thu kan lo sim a si. Cumi hleiah Bawipa kan Pathian, nung hitawk biakinn ah nangmah lo biak khawmnak ah zumtu pawl tongkhawm in nangmah lo thangṭhat tlan caan kan neihmi tla hi a sunglawi tuk, na hnenah lungawi thu kan lo sim. I pekmi pawl hmuahhmuah hi kan ṭhatnak ruangah a si lo, na zaangfah ngilneihnak ruangah a si. Tuihsun caan ah ka Pa ka Pathian, nung tui caan ah na thu thawn thazaang pek awknak kan nei ding ih, cuih na thu thawn thazaang kan pek awknak ah nang simfiangtu Thlarau Thianghlim Pathian, nangmah in kan lakah in na rung phuang ih, kan zaten in pawlkom sal ding le kan zaten thazaang in pe sal dingah kan tikcu caan na kut ah lo hlan in Jesuh Khrih min thla kan cam si, kan biak kan Pathian. Amen. Kan rak rat lamah khan, kan park luhnak zawn te ah khan mithi rak um ih, park kan lut thei lo ih kan hel ih tihin. Cun, ka thinlung ah khan, ti minung hi ti ka ruat rero zo ih, kan dung ruahpi sur ciamco lai fang te ah khan, pai a mawngmi kha kan Facebook ah a rung lar em mi kha maw? Ka Delhi khuitawk veng hrawng si maw ka thei lo ih. Pai a mawng ih, pai a mawn lai fang ah thingkung a tlu. Kha kha thingkung a tlu, thingkung a nan ih amah a thi maw thi lo cu ka fiang lo nain. Kan rak rat lai, kan rak rat lamah kan nu in, na hmu ve maw? Thil pakhat ka hmu ih, auto rickshaw mawngtu pa in auto a mawng ih a feh lai fang te ah thingkung a tlu ih, auto rickshaw mawngtu pa ih tonak cu thingkung in a nen ih a per thlun ka thei ih, asinain a dunglam totu pawl cu an suak thei a bang a ti. Maw ka thinlung ei khawh ngaingai. Bawi, ka sungah lut cu Bawipa, ka thinlung a rung suak phun timi cu Bawipa ka lungawi. Hitin nangmah lo thangṭhat ding kan feh kan ti khalah accident thei, phun zakip tong thei kan si. Sinain na zaangfahnak ruangah biakinn tla in thlenter ṭheu ih, cangvaihnak dingah kan duh te tla in cangvaihter ṭheu ti Pathian ṭhatnak ka thei sal ih, Pathian hnenah lungawi thu ka sim. Cuvekin ih tuihsun caan ah kan tikcu caan kan neihmi pawl hmuahhmuah hi Bawipa ih ṭhatnak hlir te a si ih, kan caan kan neihmi tla hi ih, bai a mawngtu in bai a mawng kan nei ngam lo kan ti ṭheu ko nain, bai nei lotu pawl khan bai in ṭek thotho cu te ti u. Cuvek dinhmun men hi kan si. Kan nunnak kanmah kilkhawi thei si lo, Bawipa in kilkhawi a si. Caan sunglawi tuk ih tawk hmun ah amah biaktlaknak kan nei ṭheumi hi Bawipa ih ṭhatnak a si ti kha hmasa bik ah vun sim ta ka duh ih cun kan thu ah tuihsun ih kan thupi ah kan lut ding ih tuihsun ih kan thupi kha Jesuh hi zo a si na ti ve ti kha hitawk hmanah thusuhnak in kanmah le kanmah kan sut awk ding ka duh ih kan thupi bangtuk tein hitawk ah Jesuh hi Pathian tu, Pathian a rian ih, a Pa a rian ih, cumi a riannak ah Caesarea Philippi ram ih an um lai ah a dungthluntu pawl hnenah Pathian thu a simmi thu dan, Pathian dan thu pawl kha maw a simmi, cun Pathian uknak thu pawl a simmi, cun thil ti theinak miracle kan ti kei cu damnak tla kha nasa zetin hna a ṭuan. Cumi thluh hnuah Jesuh in ziangtin ha a ti ti si le cun mipi pawl in ziangtin ha in ti ti dungthluntu pawl kha a sut ih cule a dungthluntu pawl in, minung fapa kei hi zo a si tiah in ti ti kha a dungthlun nih a sut. Cule annih in mi hrekkhat in baptisma petu Johan an lo ti. Cule midang lala pawl in Elijah tla a si ding, asilole profet Jeremiah tla a si ding, asilole profet dangdang hlanlai rak ummi pawl a nungsa tla a si ding tiah an lo ti tiah a ti. Cumi tikah Jesuh in an hnenah, "Nannih te ka dungthluntu pawl, nannih te ziangtin ha in ti ve?" tiah khan a sut hai. "Nannih te ziangtin ha in ti ve?" tiah khan a sut hai. Cule Simon Peter in a sang lo ih, "Nang cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si," tiah a ti. Ih hitawk hmunah Simon Peter kan luh hlan tiah mipi pawl thinlung ah hin Pathian in mipi pawl ummi pawl hi anmah Judah mi hlirte, Israel mi hlirte, Judah mi hlirte an si ding si kho. Judah mi an si ding si kho. Cumi ah hin Pathian ih kamnak thu, Pathian ih a rak kammi thu pawl hmuahhmuah hi amah a si ti hi an rak ruat ban lo. An rak ngaihruahnak ah cumi a si ding ti pakhatkhat menmen in khan an rak, ziang ka ti, an ruahnak kan maw, an rak cohlang. Cuvekin thil a hlan ih profet pawl le Pathian thu a zum le dik takten hnaṭuan an si tikah Pathian anmah hmangin ropitnak in thil an ti, an tuah cu maw? Thil phunphun tla an tuah ve cu. Elijah ti vek pawl tla siseh, mithi an kaithoter mai, ruah tla sur loin an umter mai ti vek an si. Pathian in mi hman ropi ta an si tikah cumi tla a si ding tiah an ruat. Ziangahtile damnak tla a pek, thihnak tla thosal vek pawl tla kha a pek tikah, khuasia pawl tla a dawi ve tikah cun, cumi si ding tiah kha an ruah, an ruahnak khan a lut lo ih Jesuh kha an rak hmuh dan kha cuvek cu a si. Asinain Messiah tiin an rak ruat hrimhrim ban lo. Ih hitawk a sim duhmi cu ziang ha a si ti si le cu, kannih tla Jesuh cu zo a si ti ha kan ti ti kan vun ti ve si le cu, kan ruahnak ah maw, ruahnak menmen ah hin, aw, Jesuh cu rundamtu pakhatkhat a si ti ah khan tampi in kan rak ruat men thei. Rundamtu a si ti theih men lawng kha le ruah men lawng kha a dik maw le a ṭha maw ti si le cu, in rundam thei maw ti le cu rundam thei lo. Ruah men le ti men khan rundamnak kha in thlen lo hrimhrim. Rundamtu minung pakhat, rundamtu pakhat kan ti tikah cun leitlun ah mi runtu le ram ih luatnak ding ih fight-tu kan ti cu ti, luatnak ding ih runtu pakhat kan ti ke khan hero pakhat kha. Cuvek ih pakhat vek men ih rundamtu pakhat ti vek men ih ruah pang olte. Ziangah cutin ka sim ti le, himi sermon ziang ruangah a rung suak ti si le cu, tulai online ah nan zoh ding ih ziangmi ah an ti ti si le, Jesuh kanmah lakah, kanmah Laimi asilole kanmah Chinmi asilole kanmah Zohnahthlak kan ti awmi pawl hin ziangtu ah an aupi tam vivo ve thlang ti si le cu, kan hmuh phahphah um vivo thlang cu, Jesuh hi rundamtu taktak a rak cohlang lo tu tampi an um. Hmuh ding a um tikah rehsia ngaingai. Kannih cu rundam ṭulmi kan si lo timi in tio, mahte pawl ding pawl tla an um. Mak tak si. Cumi tikah annih pawl tla hi, hitawkah Judah mi pawl tla hi Pathian thu a sim rero nan zo a si timi hi an fiang lo rengreng, an ruahnak men ah, oh, rundamtu pakhat, mi fel pakhat, mi ṭha pakhat tiin an rak cohlang men. Cumi kan cohlang a si le cu kumkhua nunnak cu kan co lo ding ti pakhatnak hitawk hmun ah hin a fiang zet ih. Cule hitawk ih ah vun Jesuh hi rundamtu rak si lo bang ta sehla, ziangha a si ding ti le, tulai vekin minung hmang ve kan ti ke cu, cuvekin Kei rundamtu ka si, Pathian Fapa ka si, a ti aw ko nain mi an rak cohlang lo bang, bumhmang rak si bang ta sehla cu, mi bumhmang pawl cu a tawp tiangin mi an bum thei ual lo ti aw. An bum ni cu ngah ding le mi ta co ding kha an si. Cumi an bumnak ah cun ziangtin ha a tawpnak a si cun, tu ah Rom lai fangte vekin kan vun rel si lo. Rom lai ah cross ah thah ding, Khrih kha cross ah thah si ko, thah ding a si, a thah a si, an thah a si zongah, ka lo bum men si, kei cu cumi ka si lo pi, ti kha a ti aw men cu. Mi bumhmang cu cu ve a si. Asinain Khrih mizia kan zoh tikah cun cuvek pakhat hmanh kan hmuh thu kan um lo. Cun Jesuh hi Messiah a si ti rori, a si ding, a rat ding timi pawl kha a rak simmi nasa zetin a um i tlunglun ah maw kan hmu thei i, cumi cu khuitawk ah kan hmu, Messiah ziang tikah a rat ding timi kha kan hmu ti si le cu, Semtirnak bung 49 cang 10nak sungte ah khan, Semtirnak 49 cang 10nak ah ziangtin hna i, Jakob in a fate pawl thluasuah a peknak ah khan ziangtin hna hitawk hmun ah thukamnak kan hmu ti si le cu, Semtirnak bung 49 cang 10nak ah, Shiloh a ra thlen hlan lo, siangpahrang kianghrol in Judah a suahsan lo ding i, dan petu khal in a kekarlak ihsin a suahsan lo ding. Cumi cu, cule mipi in a thu an lung ding, tiah a ti. Jesuh ratnak maw? Shiloh timi cu daihnak Hebru ṭong a si i, cumi an letmi te ka zoh pi, ziang so Shiloh timi hi ti kha. Tawkhan cun, hitawk ah Mizo in ziangtin ha Mizo in ziangtin ha a ti ve ti si le, Lal tiang cu Judah lakah a bo lovang. Roreltu tiang cu a ke kar ata a bo hek lovang a, Sillova a ti tawk ah cun Shiloh timi kha Sillova lo kal hma lo chuan hnam tinin ama thu an awi ang a ti. Cucu zo ha a si ti si le, hitawk hmun ah khan Jakob in a fa Judah thluasuah a peknak khan hitawk a thutiamnak kan hmu. Cumi cu khuitawk hmun ah ha a cem ti si le cu, Judah uknak kha ziangtik kum ah a cem ti le, AD 70 ah. Yo, Titus lalnak in Roman Empire hmuai Titus misualpa kan ti nen ke. Cumi i Jerusalem nasa takin a do hnu khan Judah uknak, an politician, an political pawl hmuahhmuah an uknak anmah tein Rome kut hnuai an uk awknak pawl hmuah a cem thluh, an darh thluh si mai. AD 70 sin Judah uknak kha a cem. A si le, hitawk i a simi Judah uknak a thleng lo ding, ziangmi Shiloh a thlen hlan lo cu a ti. Khatawk ah hin Jesuh Khrih rak thleng lo bang ta sehla cu, himi thutiamnak hi a dik lo tinak si kan Bible kha. A dik lo tinak si. Cun, ziangmi kan hmu bet lai ti si le, Daniel bung 9 cang 24 sin 27 sung kan hmuh a si le cu, Daniel hapta kan timi kha, kum sarih i a voi sarih. Yo, kum sarih i a voi sarih. Kum sarih a voi sarih cu li kua, 49 a si. Cumi ah khan Jerusalem an din sal ding, ṭha takin phar tung pawl hmuahhmuah an din sal ding i, cumi din sal a si hnuah a rak ra ding a ti. Cun ziang ha a ti, cumi din sal a si hnu ah cun, um lo ko ka vun sim, siar sual pang ding i, a Bible sung ta in ka vun siar ke aw. Daniel bung 9. Cang 24 ihsin ka run siar ke. Sualnak le ṭhatlonak ihsin minung pawl le na khuapi an luatnak dingah Pathian in kum 70 i let sarih a khiah zo a ti. Kum 70 i let sarih a khiah zo. Sualnak cu ngaidam a si ding. Diknak cu kumkhua hrangin hngetter a si ding. Cuticun sim ciami le na hmuhmi pawl cu an ra thleng ngaingai ding i biakinn thianghlim cu a thar in thianhlimter a si sal ding a ti. Biakinn kha maw Daniel hnenah khan a rak phuang. Himi hi cing ṭha awla a ruat fel aw. Jerusalem dinsal ding ih thupek tikcu caan ihsin Pathian ih hrilmi hotu a rat hlan lo a ti. Kum 7 ih let 7 a liam ding a ti. Jerusalem cu lamzin tumpipi le ruhkulh hnget zetzet thawn dinsal a si ding ih kum 60 le kum 2 ih let 7 sung a ding ding ti. Kum 60 le kum 2 ih a let 7 cu kum 434 ti. 62 kha pasarih in kan hmiau ta, kan multiply si le cu kum 434 a suak. Cumi kha hitawk hmunah Jesuh ratnak ding Messiah kan ti ke. Messiah ratnak ding kha hitawk hmunah fiang zet tein a rat ding a ti. Cun Jerusalem temple tla dinsal a si ding, kulh hnget kha dinsal a si ding, an dinsal ṭheh cia ih Jesuh kha khami kum ah khan a rak ra. Jerusalem temple kha ziangtik ah a cem ti si le, cumi tute kan sim zo vekin AD 70 ah khan ṭheh kha ṭheh a si. Roman. Curuangah Jesuh hitawk hmunah hin Jesuh Messiah ngaingai a si timi hi kan Bible ah a proof nasa tuk tio. Pathian ih thu a tiamkammi Daniel te pawl hnenah, cule Isaiah te pawl hnenah a tiamkammi a ra suak ding ih, Isaiah a simmi cu Christmas kan sim rang ṭha Bethlehem khua a suahnak ṭih ṭih ciah ciah te pawl tla a sim cu. Cumi pawl kan zoh a si le kan Jesuh Messiah a suah hnanak in Judah mi hnen ih Pathian ih a thu tiamkammi kha a kim tik hitawk hmunah hin kan hmu thei a si. Cule kan ziang ha ti le Malaki sungah le Haggai sungih kan hmuh pekmi cu ziang ha a si ti si le cu Jesuh Messiah a rat ding, a rat tikcu caan ah cun temple a ding lai ding a ti kha 70 maw? AD 70 hnu lawngah temple siat kan ti kha a ding lai. Cule ziangtin ha a ti le Isaiah 11 le 1 sungah khal kan Jesse bulhram a si lo lo kan David tesinfa a ra suak ding ih hnge a ṭet ding, hnge thar a cem ding tiah khan a vun simmi ah khan hitawk hmunah hin fiang zetin a famkim zia kha kan hmu thei a si. Cun Isaiah sungah tamtak hmun tampi ah Gentile mi pawl thawn tla Pathian thawn remnak an nei ding a ti. Tio, tu ah hin Khrih a rat hnu ahcun Gentile pawl thawn a rem kan rem ṭheh zo ih Pathian Jesuh Khrih kan timi, Messiah kan timi a rat zonak thu kha fiang zetin hi Bible in in proof sak nasa a si ti kha ka vun, tawk Bible hrilhfiahnak te thawn ka vun sim ta duh a si. Mipi pawl in an thei lo, Jesuh cu zo a si ti an thei lo. Cule Jesuh khal in an hnenah khan a sim ṭheh hnu ahcun mi pawl hi mi hnenah va sim hlah uh tiah khan a sim sal. Ziangahtile a tumtahmi kha Messiah ti an timi cu Peter khal in tawkah cang 16nak ah, Matthai bung 16 cang 16nak ah Peter in ziangtin ha a sawn ti le, nang cu a nungmi Pathian Fapa Khrih na si tiah a ti. Peter in a ti duh, a dik nasa. Peter in a ti dik tuk ko nain, asinain ziang ha a hmuh ti le Peter ih a rak hmuh ve dan ahcun Messiah timi kha a theih a cohlang ko nain, asinain a ratnak kha annih cu lalram Rom kut hnuai ih amah tein Judah mi ukawkpi an si tak. Cumi Rom kut hnuai sin luatnak in pek ding, in runtu ding siangpahrang tiah khan Peter in cun a rak hmuh ding si cu. Khrih na si tiah a ti. Asinain Jesuh Khrih a tumtahmi kha voikhat rak ratnak ahcun cumi daihnak, lalnak kha a tumtahmi si sawn loin Pa thawn, van ih Pa thawn, lei le van ṭhen aw zomi, Eden hmuan ah khan remten thianghlim taktein a leng tlangmi kha leng tlang nawn lo in Pathian dan an buar hnuah, Pathian thu an run nawn lo hnuah, an tluk sual ih an tluk hnuah, Satan ih a thlem tluk hnuah, cumi hnu ih remnak tuah sal dingin Khrih a ratnak cu si. Pathian min sunglawi sin seh. Tuihsun ah kanmah tein ziangso kan ruahsannak cu a si ti hi tuihsun ah hin ka vun ruat ding ka vun sawm awk tuk. Ziangmi ha na ruahsan? Kan khawm awk ṭheu man hi kan ruahsanmi si maw? Kan vankainak dingah kan khawm awknak hi ka ruahsannak si maw ti si le cu, kan peknak le kan ṭhatnak le kan thil ti theinak kan ruahsanmi si maw ti si le, kan ruahsanmi a si lo. Kan ruahsanmi ngaingai cu kan dingnak le kan foundation ngaingai cu Jesuh Khrih a si ti hi tawk hmun ah hin ka vun sim ta duh a si. Cun tawkte ah ka vun sim duh le ben lemi cu ziang a si ti le, Jesuh in a vun simmi cu, Peter, himi hi cu milai taksa, tisa le thisen ih A tuahmi milai taksa theih theinak ding a um lo. A lo theihtertu cu van ih ka Pa a si, tiah a vun ti tikah, hitawk kan hmuhmi cu ziang a si ti si le cu, mitute kan simmi pawl hmuahhmuah Jesuh cu Messiah a si ti kha fiang zetin kan vun ti ko nain, cucu ziangmi ha a si ti si le cu, in fiangtertu ih example pakhat ih, example kan tinak kha cu in fiangtertu proof-nak kan lak men ih, aw, a cutin maw si rak si ti ih kan theihnak ding men ih bawmtu si. Sinain thinlung taktak, sungril taktak in fiangtertu cu zo ha a si ti le cu Pathian amah a si. Pathian min sunglawi sin seh. Cu bangtuk in rundamnak kan timi ta hi maw, Pathian thu kan theih ringringmi menmen ih, aw, ka thei, aw, rundam, Jesuh cu rundamtu a si ti kan theih menmenmi hi rundamnak hi a tling taktak lo. Van ih theihternak cu ruangah tampi sia le pawl tla an zirh ṭheu ih, minung kaitu ngaingai le minung rundamtu ngaingai cu a zirhtu si sawn loin, amah Thlarau Thianghlim Pathian, amah Pathian thil ti theinak, huham thil ti theinak sawn minung a fiangter in nun a thleng a si ti tawk hmanah hin in zirh nasa. Cun tuisun caan ah hin hitawk hmanah Peter in a fiangnak ahcun rundamtu, leitlun in runtu ding, Rom kutnuai ihsin runtu ding tiah hin a ruat. Asinain a taktak ahcun Jesuh cu nunnak ihsin kumkhua nunnak sawn ah leitlun nun tawite himi ih kan nun tawite sung ih run ding si loin kumkhua ih kumkhua kan nunnak ih runtu dingah a rak ra sawn a si. Asile tulai mi pawl ih run kan ṭul lo, kanmah tein kan rundam aw thei, zianghman run kan tuah, kan thil tuah, sual kan tuah lo pi titu tla tampi kan nei ding ti aw a um, an um ning kan thei phapha ding. Ziang so khawm te ṭul, thil sual ka tuah dah lai si, ziang so rundam te a ṭul ti a tuahtu, a ruattu tampi kan um. Cumi ah hitin ka sim duhmi cu ziang ha a si ti si le cu, Jesuh in le dan piaksalnak ah tla siseh, ziangtin ha a ti le, Bawipa na Pathian cu na thinlung zaten, na ruahnak zaten, na thazaang zaten na duhdawt ding, tiah a ti. Bawipa na Pathian cu na theihnak hmuahhmuah in na duhdawt ding ti. Tusun ah a ra suaktu pawl, mit khat te tal man Bawipa kan duhdawt aw thei maw? Thupek ropi an timi pakhat sungah cumi cu thupek ropi cu in pekmi cu si. Kan duhdawt thei maw? Duhdawt thei lamlam hlah e, ti aw. Ziangtin ha, sia pakhat in zirhnak pakhat ah ziangtin ha a sim ti cu la, minung cu kan selfish tuk, minung cu kanmah lawnglawng duhamnak lawnglawng si, kanmah ṭhatnak lawnglawng si. Curuangah kan inn sungah Bible um loin thlalang kan thlai sawn, tiah a ti. Ka theithiam lo lo. Asinain thlalang cu ziangtin ha kan suah zik te si le cu thlalang kan zoh ta ti, ka hmai ah bal um maw te thlalang kan zoh ta. A bal um le um lo, a bal deuh si le cu malte kan hmai rim deuh ta si le cu hmai kan piah ta. Bible kan um maw te cu kan um lo. Bible kan kha, Bible cu kan khup ih, asinain thlalang cu kan thlai lo, curuangah minung hi kan selfish tuk lo lo, minung hi kan duham tuk lo lo, mah ṭhatnak tuk lo lo, mah tinak lo, kan taksa ram lo lo kan ruat tiah khan a rak sim ta, thazaang kan hna seh. Cumi ih khatmi taksa a si. Cumi ih khatmi taksa a si ih, cutikah cun mah tein kan rundam aw thei maw timi thu ah hin kan rundam aw thei lamlam lo, kan rundam aw thei lamlam lo. Mah ih duhamnak lawnglawng khatmi kan si. Pathian cu ziangmi ha a si ti le a thianghlim tuk, Peter sungah kha le kan a sim. Nan Pathian cu a thianghlim tuk, in kotu Pathian cu a thianghlim tuk ruangah nannih tla thianghlim aw ve uh, tiah khan Peter in kan sawm ka ti aw. A thianghlim lutuk, a thianghlim tuk ruangah a sersiammi hmaisa bik thawn hman an ṭhen aw kha Evi le Adam thawn ka ti aw. Dan an buar ruangah thianghlim tuk, a thianghlim tuk si. Curuangah thianghlim ti ih kan vun ruah le dingfel ti kan ruah ve te minung kan thinlung cu ziangtin a um ti si le cuti ih khi a rem lo deuh, a rem thei lo. Thianghlim kan ti ve te cun kannih cu tlak lo te kan vun ruat ding. Kha ve khi kan si. Khi ih a rem thei lo. Cule Pathian hi a thianghlim tuk ruangah hin duhdawttu Pathian kan ti, sual ngaidamtu Pathian kan timi hi a dik maw ti si le khat lamah cun half truth kan ti ke cu dik. Asinain sual ngaidamtu a si maw ti le a si lam lo, a thianghlim tuk, mi thianghlim tuk pa in sual hi a ngaidam lo, a hua lutuk, Pathian sual hi a hua lutuk ko. Pathian in sual a hua lutuk. Pathian in sual a huat tuk, a huat tuk zia cu a mak in mak. Leitlun mi in kan tah awk a si le cun thuṭhentu pa, judge kan timi thuṭhentu pa rorelnak zungah ti aw. Thuṭhentu pa ih thuṭhennak zungah khan dik lo takin thu vun ṭhen bang ta sehla. Ziangtin ha kan ruat minung hmanah ti, corruption kan ti ih dik lo, eiruknak kan ti ih minung in dik lo tak ih, cozah kut hnuai ah hi rampi kut hnuai ah dik tak ih rorel dingin an timi si, ziang ruang sa dik lo ih ro an rel kan vun ti men hmanah minung kan ruahnak a bal tu zo ti aw. Kha minung hmanah dik lo in ṭansawn nei deuh in malte khuh mawi in an rel mawi ding, an khuh mawi ding in dik vekin a lang ding. Cumi hman kha, aw, himi corruption tiah kan ti zo. Nawhthu awknak tiah kan ti zo. Minung hman maw? Diknak hi kan ngai, a dik zia kan ti. Cumi cun Pathian in cun ziangtin so misual pawl cu diknak cu in pek thei ding ti aw. Ruahnak in Pathian in sual hi a ngaidam lo. Pathian in kan sual a ngaidam si bang ta sehla corruption Pathian a si lo. Maw? Anih kha Pathian corruption a si lo. Ei thu mang Pathian tla cang ding. Cumi kha hi tawk hmun ah hi ziang a sim duh te, a si le ziangtin so kan sual in ngaidam. A si le ziangtin ha sual ngaidam kan si ti si le cu mi pakhat. Cucu Pathian thawn a hlanah a rak um tlami thu a si, Pathian thu a si. Cuih Pathian thu cu minung taksa a rung cang ih, minung taksa a rung cangmi cun Pathian minung hmuahhmuah lakih midik bik, minung hmuahhmuah lakih hero, kan in rundamtu Jesuh amah pakhatte ruangah hin a si ti kha tuisun ah ka vun sim duh a si. Minung hmuahhmuah, leitlun tlun thuanthu, minung thuanthu hmuahhmuah lakih Jesuh tluk ih midik, mi ropi hi zohman an um lo, lo, lo si. Pathian min sunglawi sin seh. Jesuh hi mi ropi si. Midik a si. Minung sinak ah 100 ah 100 minung a si. Asinain sual a tuah maw? Sual hnialkhat te hman a tuah lo lo. Ruahnak sual timi hrimhrim pakhat te hman a um lo. Negativity timi pakhat te hrimhrim a ruahnak a um lo. A tuahmi cu ziang ha a si ti le Pa ih duhnak lo lo kha a tuahmi cu si. Cun ah minung sual kanmah le kanmah a timi cun kan ngaidam aw thei, ngaidam aw thei, Pathian ngaidam aw thei lamlam lo ti aw. Pathian hmai, Pathian thu um tla a ngah lo lamlam lo. Cumi bet bet ah cun ziangtin ha a si ti si le cu, cumi sualnak pawl hmuahhmuah cu Jesuh Khrih ah khan a Pa in Jesuh Khrih ah burh ṭheh a um ih, cumi Jesuh Khrih parih a burhmi sual, leitlun sual pawl hmuahhmuah a burh ih, cumi a burhnak Jesuh Khrih ih cross parih thihnak cu Pa ih lungawinak a si a ti daih. Isaiah bung 53 cang 10nak ah maw? Isaiah bung 53 cang 10nak ah. Pa in Khrih cross parih a thihnak hi Bawipa a rak lungawi riangri a si, tiah a ti. Nang le kei sual in ngaidamnak dingah cun kanmah minung taksa pianzia in sual ruahnak lawlaw a ruatmi in a rundam aw thei lo ih, cumi rundam aw thei lomi kha van ih perfect zetmi Pathian a simi taksa ah minung sinak la in a run lakmi Jesuh Khrih zarah mi luatmi cu kan si. Pathian min sunglawi sin seh. Cumi a zumtu lawng kha rundam kan si le. Ka ti thei lo, kei cun sualnak ka nei lo, kei cun ka tuah thei lo, kan ti ih kanmah te kan zumh kan ti lo ahcun rundam kan si cuang lo. Bawipa ding ko rero kha lo. A min in Khristian si rero kha lo. Ni netabik ah thuṭhennak ah na ding thotho ding. Na ding thotho, na luat lo ding. Curuangah Jesuh in a ti kha, Bawipa, Bawipa, tiah kotu pawl hmuahhmuah cu vancung ram an lut thluh lo ding. Ka Pa ih duhnak a tuahtu lawng an lut ding a si, a ti. Cule Jesuh Khrih ih a tuarnak kan vun zoh ta. Jesuh Khrih in pumpek zetin kan hrangah a tuar ih, dan kan pahbalnak, dan kan hmuarternak, cun lai kan nawknak, kan ti kei tio, ruahnak pawl hmuahhmuah kan rak uiretnak, kan sualnak, mi dawtnak pawl hmuahhmuah, mi thil kan rak firnak, mi kan rak iksiknak pawl hmuahhmuah kha Khrih parah burh ṭheh a si. Jesuh ziangtin ha a ti? Gethsemane hmuan ah, Bawipa, hi ha hi i luatter hram aw, a cang thei a si le, i luatter hram aw, ti voi thum kha Pathian hmai a dil a ti aw. Ka Pa, i luatter hram aw, tiah a ti. Jesuh Rom ralkap pawl a ṭih maw si? Thi te a ṭih maw si? Kan ruahnak ahcun Rom ram minung a ca sisi a ṭih kan ti men thei. A dik lo, a ṭih lo law law. Thi hi a ṭih lo law. Thi ṭih bang ta sehla cu, lehnu i a thi romi Stephen te pawl, a dungthlun Paul te pawl, Peter te pawl. Kan dungkar ah siapa na sim kha tio, miralṭha pawl kha an sim kha. Hebru bung 11 sung ta. Nauhak te pawl tiang in ziang ti hna ti, thi an ṭih lo. Thi hmasa ke kan ti, la an sak i Pathian an thangṭhat sawn a si kha, thi ṭih lo ah. Jesuh hi a ṭih maw si, ka Pa inn hai in luat rawh timi a ṭih maw si, ṭih lamlam hlah. A ṭih lo, thi a ṭih lo, Rom ralkap pawl kha a ṭih lo, thi ding a tuar ding a ṭih lo, a ṭih lo ruang a tuar tho. Asinain ziangmi ruangah so i luat rawh a ti le cu, a Pa thawn ṭhen dah a lomi thianhlimnak ah ṭawm a tlangmi, a Pa thawn ṭhen lo a ṭih tuk i Bawipa, ka Pa, hi hai si. I luatter hram aw ti. Khami hai sungah ziang so, cumi khuat hai sungah ziang so. Leitlun i sualnak pawl maw ka thun ṭheh a si. Leitlun i sualnak pawl maw ka Jesuh Khrih a i lo. For khat hman for lo in ti, thusim thiamtu pawl an ti. For khat hman for lo Jesuh a in thlu i cross par ah ka ṭheh zo tiah Jesuh a aupi si. Pathian min sunglawi sin seh. Kan sualnak, nangmah le keimah kan sualnak hi ziangtin ngaidam kan si? Jesuh in a innak thawng in ngaidam kan si. Nangmah ten luat thei si lo. Tuisun ah rundam ka ṭul hrih lo na ti a si le, cumi sin na luat cuang lo ding. Asinain khatlam zongah Pathian ka thei kan ti, rundamnak, Jesuh cu rundamtu ka si kan ti, kan theih menmen a si khalah kan luat cuang lo ding. Na rundamtu in a cohlan lo a si ahcun na luat cuang lo ding. Jesuh in a zatein a pek ṭheh zo cumi cu si. Cucu ziang hrangah van kan kai theinak kan hrangah a si si. Minung kan tuah thei lo. Pa thawn an ṭhen awk hi. Pa thawn ṭhen rori Jesuh a pek awknak hi maw, vun ruat lo maw? A ul lo ko. Kan hrang i a peknak kan lung a ul rori si. A thianghlim tuk Pathian Fapa a si. Sualnak a tai dai dah lo si. Amah par i sualnak a vun tuk kha ti aw. Passion of Christ lah kan zoh ding i a taktak roi an vuakmi pawl kha a si ve hi, cumi pawl kha kan hmuh tikah minung hi kan zoh movie kan zoh men hmanh ah ti aw kha tuk a si, a rapthlak tuk. A hrekkhat pawl tla cun i cumi movie kha Passion of Christ a suak ve, a suak pek tiah khan i khi tak Philippine i an sia pakhat, an pastor pakhat kha a zoh ve tikah cun a tuar thei a cat lo i a thi ti ka si an zoh lai ah ti khan. Thungai si maw ka cu ka thei lo. A reipi zong maw 1900 le, sorry, 2004, 5 hrawnghrang i thu theih mi si maw? Minung i tin kan zohmi hmanh ah kha tuk kan celh ding ci si lo. A taktak ah Jesuh hi a tuar ding kan hrangah maw? A pek awknak kha nasa tak mi minung i sim theihmi a si lo. Cumi ruangah si thiamconak timi hi a um. Thiamcoter kan si. Cumi cu tlak lo cing khalah thiamcoter mi cu mi tlak lo mi. Aw, na luat zo, na luat zo timi ah khan kan luatnak thiamcoter kan si, sual na cing in. Aw, nang cu sual na si lo ti i puhmi thiamcoter mi hi Jesuh Khrih ruang kan co mi cu si. Kuat 2 Korin bung 5 cang 17 ihsin cang 20 kan duh siar a si, ziangtin a si ti le cu. Cumi a sim lala. Nannih cu minung nun cu Jesuh Khrih sungah pawl, sualnak pawl hmuahhmuah Jesuh Khrih sungah thuh ṭheh a si. Cui minung nun pawl hmuahhmuah cu a cem zo i Jesuh Khrih sungah a umtu pawl cu nun thar in an nung a si, tiah a ti. An nun nun pawl hmuahhmuah cu a cem ṭheh zo a ti. Ziangahtile Jesuh Khrih sungah a umtu cu maw, a umtu cun Pa in kan sualnak kha a hmu nawn lo si. Pathian min sunglawi sin seh. Jesuh Khrih thihnak kha kan sualnak ah in cohlang sak ṭheh zo i, aw, Jesuh Khrih in pek ruang kan lungawi tikah kannih kha lungawi thu sim ding lawng kan si. Jesuh Khrih tuarnak a Pa i a lungawi zong a ti. Jesuh Khrih tuarnak a Pa i lunghmuih zong tiah Isaiah 53 ah kan sim zo kha. Jesuh Khrih a tuarnak pawl hmuahhmuah kha Pa kha a diriam lutuk a si cu. Zumtu kannih pawl in ziang kan tuah ve ding ti si le cu. Hebru bung 11 cang 6nak ah hin cu. Zumnak hi kannih hrangah cu zumnak hi Pa lungawiternak si lo si. Pathian min sunglawi sin seh. Cu a zum i zum, zum kan ti tikah zum ti men, ka zum ti men men si lo in, a ka ringhlel deuh ti men si lo. Zum timi cu ziang ah ti le cohlang, nun i cohlang, aw, Bawipa a si ti rak cohlang, rak pom thlep ṭhepmi kha zum a timi cu, cucu Pa lungawinak thotho cu si. Kannih pakhat hman tuah ṭulmi um lo timi si. Kuatmi Korin bung 5 cang 17 sin 20nak kan siar ke kan cang kan men tak ding. Curuangah mi zokhal Khrih a um ahcun sersiam thar a si. Thil hlun pawl cu hloral i ngaihnik, thil hmuahhmuah cu a thar ah an cang. Cule thil ziangkim hi Pathian hnen ihsin an si. Anih cu Jesuh Khrih zarah amah thawn in remter zo i kan hnenah remnak rawngbawl hna in rak pe. Cumi cu Khrih ah Pathian in leitlun hi amah thawn rem awter i an mawhsualnak pawl cu anmai mawhsualnak ah a siarsak lo. Cule cui remnak thu cu kan hnenah in a va si, tiah Paul in a rak simmi cu si. Cubangtuk in tuisun ah hin kan dinnak ziangha a si? Na dinnak ziangha a si? Na ruahsan van na kai ding timi na ruahsan vemi kha ziangha a si? Kan ruahsan dingmi cu Jesuh Khrih a si. Hlaphuahtu in tusun himi banah kan vun sak ding i, ka dinnak cu Jesuh Khrih lungpi parah a si, a dang pawl hmuahhmuah cu vutnel a si, a dang pawl hmuahhmuah cu vutnel a si, tiah hlaphuahtu in a sim ka ti aw. Jesuh in vutnel par le inn saktu le lung par inn saktu a ti vekin kan dinnak hi Jesuh Khrih a si lo ahcun, Jesuh Khrih kan hrangah rundamtu ti kan co lo a si ahcun, kan co lo i kan rak zum lo a si ahcun, kan luatnak ding zianghman um lo. Tuisun i na rinsan vemi, na beisei vemi, vankainak kan ti, na ruahsan vemi cu khuitawk parah na din? Jesuh Khrih parah, a tuah ṭheh zomi parah. Leiba pawl hmuahhmuah kha ka sam ṭheh zo ka Pa, an sual ngaidam aw ti i Jesuh Khrih in tuahsakmi parah kan ṭhum awk lo, kan ṭhum awk lo a si ahcun, ni nete ah thuṭhennak kan tong thotho. Cumi thuṭhennak i kan ton lonak ding kan thusimmi kan zaten Pathian a thu kan sai sawmsak hram seh. Amen.